Tha gairm againn. Seo Peigi agus tha gairm aice. 'S e trioblaid mhòr a th' ann, tha daoine aig a bheil gairm a' strì a bhith a' brùchdail, agus tha tòrr dhaoine anns a' Ghàidhealtachd a' fulang gu sàmhach le gairm a h-uile latha. Tha Peigi a' dol gu seòrsa ùr de teiripe an-diugh. Tha an comann seo cho cudromach airson daoine a tha a' strì leis a' ghairm, tha mi a' smaointinn. Tha iad ag ionnsachadh ciamar as urrainn dhaibh bhith a' fuireach le gairm nam beatha agus bhith sona gu leòr. Agus tha iad a' coinneachadh daoine a tha gan tuigsinn ann an dòigh, tha mi a' smaointinn. Ok, ciamar a bha an t-seachdain agaibh a-raoir? Uabhasach. Ok. Tha beatha le gairm gu math doirbh, gu dearbh. Chan eil fios aig tòrr dhaoine mu dheidhinn daoine a' strì le gairm idir. Ok, gabh a' ranail. Leig a-bhos an ranail. Slaodaichibh. Agus. Ok, sin ceart gu leòr. Nach tòisich a-rithist sinn. Sìos, suas, ok, sgoinneil, agus a-nis anns an dòigh agaibh fhèin. 'S dòcha gu bheil e a' faireachdainn feargach. Dìreach leig a-mach d' fhaireachdainn. Sgoinneil, tha sibh uile a' dèanamh glè mhath. Tha an uallach gairm nas truime airson cuid de dhaoine, chanainn-sa. Mar eisimpleir Peigi, tha ise a' strì tòrr leis a' ghairm. Tha mi a' smaoineachadh air mo ghairm fad na h-ùine, a h-uile mionaid, nuair a tha mi a' siopadh, no a-mach còmhla ri mo charaidean, a h-uile àite, tha mi an-còmhnaidh a' faireachdainn eadar-dhealaichte. Agus chan eil duine sam bith a' tuigsinn. A chàirdean! Càirdean! Mòran taing. 'S math a rinn thu, a Mhàiri. Mòran taing. Sgoinneil, tha sinn cho moiteil asad. Slàinte! Slàinte! No, tha mi airson a bhith nam aonar. An-diugh, tha mi a' faireachdainn mar nach bi mi sona a-chaoidh le gairm. Right, ma-thà, ciamar a bha an t-seachdain agaibh an t-seachdain seo? Yeah, a Pheigi? Sgoinneil. An robh? Yeah, sgoinneil. Yeah, sin math. Tha. Uill, dh'ionnsaich Eilidh dhòmhsa ciamar a bhios mise sona le gairm. A-nis, tha beatha le gairm a' còrdadh glan riumsa. Tha gairm againn ach tha sinn còmhla, tha gairm againn ach tha sinn còmhla, tha gairm againn ach tha sinn còmhla. Tha gairm againn ach tha sinn sona, chan eil le gairm, tha gairm againn ach tha sinn. Tha gairm agam ach tha mi toilichte.